Talitonu loto fiefia e tokotaha kotoa pē he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻOku ou tui naʻa mou maʻu ha fuʻu uike fakakoloa ʻe kaungā fononga. ʻO hangē ko ia ko kimautolu, ʻe mau aʻusia ha fuʻu uike fakakoloa mo tāpuaki, koeʻuhi pē ko e ʻi heni ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ai ki he ʻEiki ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou kole ke kamata ʻaki ʻetau ngāue he pongipongi ko eni ʻaki haʻatau praise and worship ki he ʻOtua, ʻa ia ʻe tataki atu ia he kaunanga ko eni, ʻe Uimelangi, ʻa ʻetau praise and worship ko ia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. God is good. All the time. God is good. All the time. All the time. God is good. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova. Fakafetaʻi. Let's give a hand to God for giving us a new day. Amen. Let us worship. Oh, hallelujah. Lord, you are, Lord, you are Lord and worthy to be praised. You are Lord, you are Lord, you are Lord and worthy to be praised. You are Lord, you are Lord, you are Lord and worthy to be praised. Fakafetaʻi. Talamai ʻe he hiva ʻo e ʻaho ko eni, ko e ʻOtua ʻoku te maʻu ai e fiefia, te maʻu ai e melino. ʻĒmeni. Te maʻu ai e faʻa kātaki. Pea ʻoku totonu e kaungā fononga ke nofo ʻetau tokanga ki he ʻOtua. ʻĒmeni. ʻI he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. ʻO fakamaʻa Fakafetaʻi. kole pē kaungā fononga ke kamata ʻaki haʻatau hū ki he ʻOtua he kiʻi faingamālie ko eni. Ta kole muʻa ki he ʻOtua ke hoko mai hono Laumālie ʻo tākiekina kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku mahuʻinga ke ʻi heni ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. He anga ʻetau fai fononga ʻi he worship, ʻi he praise, ʻi he malanga, ʻi he ʻaho ko eni. Ko ʻetau fakaʻamu ke ʻi heni ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole ke tali mai ʻetau lotu. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō ʻaki. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻIo ʻEiki. ʻAho fakakoloa ʻoku ke Ko e hā haʻamau meʻa ʻe lava ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Mau ongoʻi he ʻaho Ka ʻoku mau tuʻu pē ʻo fakaongoongo kakato ki he anga e angi ʻa e Laumālie ʻa ho ʻAfiona. Ke fai kiate kimautolu ʻi he ʻaho. Moʻoni hoʻo Saame. ʻAho eni kuo Mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe. Mau fiefia pea ke mau nekeneka. Hoʻo kei ongona kimautolu mo ʻemau hū ʻoku fai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tauange mo Sihova ke ne fakamonūʻia. ʻIkai ke ʻi ai ha toe meʻa ʻe felāveʻi ʻo hangē ko e folofola ʻoku hanga ʻo tuku homau loto he ʻaho ko eni. Fakamālō, fakafetaʻi kiate koe ʻOtua. Ka ko e lotu pea mo e hū pē ʻa e kakai ʻa ho ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻAfiona ke taʻengata. Ke hanga ʻo lasi kimautolu ʻi he ngaahi folofola kehekehe ʻo e moʻui. ʻOtua mo Tamai ko Koeʻuhi pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke hanga ʻo fakahiki hake ʻa e tuʻunga ʻo ʻemau tui. Ke tāpuaki mau. He ko ʻemau tui ʻoku move ai ʻa ho ʻAfiona. Ngaahi tāpuaki kehekehe kotoa pē. Ko e momeniti pē ʻa e toʻo ʻemau tui pea mo ʻemau falala ki ho ʻAfiona. ʻIkai ke mau maʻu ha lea. Ko e momeniti ʻa hoʻo hanga ʻo fakaʻatā e fili ke haʻu ʻo fai teliha. ʻEiki, mau kole pē ki ho ʻAfiona. Tuku ke mau ikuna he ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni makatuʻunga ʻi he lotolotoi heni ʻa e Laumālie ʻa ho ʻAfiona pea mo kimautolu he ʻaho. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau meʻa kimautolu ʻe lava ka ʻikai kau ai e Laumālie ʻa ho ʻAfiona. Ko ia e meʻa ʻoku ke lea kiate kimautolu he ʻaho ko eni. ʻA e mahuʻinga ke ʻi heni ʻa ho ʻAfiona. ʻEiki, mau kole, tuku ke hanga ʻo tāpuakiʻi e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni. Pea tuku ke hifo mai ʻa e Laumālie ʻa ho ʻAfiona ʻo ke lasi ʻa e folofola ʻemau feohi ʻoku fai pea mo ho ʻAfiona. Pea mau hanga ʻo fakafoki ʻa e Laumālie ʻa ho ʻAfiona ke langilangiʻia pē. ʻIkai ʻaupito ke foki ʻe se folofola ia mei he feituʻu. Fakaaʻu he ʻAfiona he feituʻu kotoa pē hoʻo folofola he ʻaho ko eni. Pea ke tāpuaki mai e feohiʻanga ko eni, Lord. Mau hanganaki kiate koe te ke fai e meʻa kotoa. ʻIlonga ha ngāue ʻoku fai he ʻAfiona, ko koe pē te ke fakaʻosi. Yes, Lord. Tāpuaki mai ho Laumālie. Pea mau fakafoki atu ʻEiki ʻa e lelei, ʻa e langilangi, fakamālō, ikuna kotoa pē ʻo e ʻaho ko eni ko e teunga langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Tamai, ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Haleluia. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he kaungā fononga. Koeʻuhi ko e kei tuku faingamālie ʻa e ʻOtua maʻa kitautolu ke tau haʻu ai pē ʻo fai ha fekumi ki heʻene folofola. He ko e moʻuiʻanga ʻo e tangata, ko e moʻuiʻanga ʻo e māmani ko eni, makatuʻunga pē ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ke ne hanga ʻo fakatupu ʻa e māmani ko eni, ka ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni, Lord. Pea talamai ʻe he folofola, ko e taimi ko ē naʻa ne hanga ʻo ngaohi ʻa e tangata, naʻe ala hifo ʻa e toʻukupu mafimafi ʻa e ʻOtua ʻa hono nima ʻo tā e ʻīmisi ʻa e ʻOtua ʻi he tangata. He ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke aʻusia ʻe he tangata ʻa e ʻīmisi ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Pea ʻikai ke ngata pē ʻene hanga ʻo ʻai ʻa e ʻīmisi ʻa e ʻOtua ʻi he tangata, Ka ne toe hanga ʻo hou ki ai e mānava ʻo e moʻui. Fakafetaʻi. Mahino he folofola, he anga e talanoa ko ē fekauʻaki mo e hanga he ʻOtua ʻo fakatupu kitaua. Ke folofola pē ʻa e ʻOtua, pea mo e Laumālie pē ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē fekauʻaki pea mo e tangata. Tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. ʻI he uike ko eni naʻe ʻi ai pē fakakaukau ke hokohoko atu ai pē ʻetau malanga ako. Pea ko e taimi ko ē naʻa ku nofo ai ki he malanga ako, monoaki mai he ʻOtua ʻa e kiʻi folofola ko eni ʻa ia te u vahevahe he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai pē ʻene felāveʻi ʻaupito pea mo ʻeku malanga ako. ʻA e anga e fehangahangai ʻa Tēvita pea mo e houhau ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku toʻo ʻa e folofola ko eni mei he tohi ʻa 1 Kalonikali, vahe 21, veesi 1 ki hono 29. Manatuʻi ko e ngaahi malanga ako ko eni, ko e fakaʻosi ʻeku malanga ako, ko e hanga he ʻOtua ʻo lilingi ʻene ngaahi houhau ki he māmani ko eni. Pea talu pē mei ai mo ʻeku nofo ʻo fakakaukau, pe anga fēfē hono kātakiʻi, pe kātekina he tangata ʻa e ngaahi falukunga houhau ko eni kuo lilingi he ʻOtua. Pea hanga he ʻEiki ʻo monoaki mai ʻa e folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e 1 Kalonikali vahe 21 veesi 1 ki hono 29. ʻOku ou kole pē kia Tā ke ne lau mai ʻa e folofola ko eni. Pea tuʻu ʻa Sētane ke fai ha meʻa ki ʻIsileli, ʻo ne ueʻi ʻa Tēvita ke lau ʻa ʻIsileli. Pea folofola ʻa Tēvita kia Sioape mo e houʻeiki ʻo e kakai, ʻAlu ʻo tohi ʻa ʻIsileli mei Peasipa ʻo aʻu ki Tani, pea ʻomi kiate au ke u ʻilo honau tokolahi. Lea fakataufolofola ʻe Sioape ʻo pehē, ʻOfa ange ʻa Sihova ke ne fakatupu hono kakai ke tuʻo 100 ange honau tokolahi. Ka ko eni, ʻEiki, ʻikai ʻoku nau nofo mai kotoa pē ke tali fatongia ki he feituʻu na? Ko e hā ʻoku tangi ai ʻa e ʻAfio ki he meʻa ni? Ko e ʻumaʻā ke hoko ʻa e ʻAfio ko e fakatupu halaiaʻanga ki ʻIsileli? Ka naʻe mamafa ʻa e folofola ʻa e tuʻi ʻi haʻa Sioape. Ko ia naʻe hū ki tuʻa ʻa Sioape ʻo ne feʻaluʻaki ʻi ʻIsileli kātoa, ʻo ne toki haʻu ki Selusalema. Pea ʻatu ʻe Sioape kia Tēvita ʻa e tohi ʻo e lau ʻo e kakai. Pea tā ko ʻIsileli kātoa naʻe toʻo heletā, ko e toko 1,010,000, pea ko e Siuta naʻe toʻo heletā, naʻe toko 47,000. Ka ko Līvai mo Penisimani naʻe ʻikai te ne lau, he ko e meʻa ʻa e tuʻi naʻe mousaʻaʻia ai ʻa Sioape. Pea naʻe tau kovi ʻa e meʻa ni ki he finangalo ʻo ʻElohimi, pea ne taaʻi ʻa ʻIsileli. Pea fakataufolofola ʻe Tēvita kia ʻElohimi, Kuo u mātuʻaki hia ʻi heʻeku fai ʻa e meʻa ni. Ka ko eni, ke ke fakamolemole muʻa ʻa e kovi ʻa hoʻo tamaioʻeiki, he kuo u fai vale ʻaupito. Pea folofola ʻa Sihova kia Kata, ko e tonga fisi ʻa Tēvita, ʻo pehē, ʻAlu ʻo lea kia Tēvita ʻo pehē, Ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova, ʻOku ou humaki atu ha meʻa ʻe tolu. Fili hanau taha maʻau ke u fai kiate koe. Ko ia naʻe hū ʻa Kata kia Tēvita, ʻo ne pehē ange, Ko e folofola eni ʻa Sihova, Toʻo ʻa e meʻa ʻoku ke loto ki ai, ha toluʻi taʻu ke honge, pe ha toluʻi māhina ke keina koe ʻe ho kau fakamamahi, mo e tuli tā pē ʻe ho ngaahi fili, pe ko e toluʻi ʻaho ʻa e fai ʻe he heletā ʻa Sihova, ʻio, ʻa e mahaki fakaʻauha ʻi he fonua, mo e ʻāngelo ʻa Sihova ʻoku ne fakaeve ʻi he feituʻu kotoa ʻo ʻIsileli. Pea ko eni, ke ke vakai pe ko e hā ʻa e tali te u foki mo au kiate ia naʻe fai hoku fekau. Pea pehē ʻe Tēvita kia Kata, Kuo u ʻefihia ʻaupito, kau tō muʻa ki he nima ʻo e ʻEiki, he ʻoku lahi ʻaupito haʻana ʻaloʻofa, kae ʻoua naʻa ku tō ki he nima ʻo e tangata. Ko ia naʻe tuku atu ʻe Sihova ha mahaki fakaʻauha ke fakaʻauha ia, ka ʻi heʻene fai ke fakaʻauha, naʻe meʻa ki ai ʻa Sihova, ʻo ne momou ʻi he kovi, ʻo ne folofola ki he ʻāngelo naʻe fai ʻa e fakaʻauha, Maʻu ā, taʻofi eni ho nima. Pea ʻoku tuʻu ʻa e ʻāngelo ʻa Sihova feʻunga mo e hahaʻanga ʻo e Siepusi ko ʻOlanani. Pea tangaki hake ʻa Tēvita, ʻo ne vakai ʻa e ʻāngelo ʻa Sihova, ʻoku ne tuʻu ʻi he vahaʻa ʻo langi mo māmani, pea kuo ne ʻofa ʻene heletā, ʻo mafao atu ʻi ʻolunga ki Selusalema. Pea tō foʻohifo ʻa Tēvita mo e kau mātuʻa kuo nau ʻai tauangaʻa. Pea fakatau folofola ʻa Tēvita kia ʻElohimi, ʻIkai ko au naʻe fekau ke lau ʻa e kakai? ʻIo, ko au ia, kuo u hia mo faikovi ʻaupito. Ka ko e fanga sipi na, ko e hā ʻanautolu kuo fai? ʻE Sihova ko hoku ʻOtua, ke tō muʻa hoʻo tā kiate au, pea ki he fale ʻo ʻeku tamai, kae ʻoua ʻe tō ʻa e mala ki he kakai. Ngata pē mei ai. Fakafetaʻi. Ka ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ʻomi he ʻOtua ke fai ki ai ha fakamamafa he ʻaho ko eni, ko e momouʻanga ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Tau ʻilo ʻi he taimi kotoa pē kaungā fononga, ko e taimi ka tō ai ʻa e houhau ʻa e ʻOtua, ko e faingataʻa atu ke te hanga halasi ʻa e mafu ʻa e ʻOtua, ka lava ke ʻi ai ha fai meesi ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mahuʻingaʻia ʻi he folofola ʻa e ʻaho ko eni, kuo aʻu ʻa e fai angahala ʻa e tangata ki ha tuʻunga kuo fakakaukau ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo lilingi ʻa ʻene houhau ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ka ko e meʻa naʻa ku mālieʻia ai he folofola ʻa e ʻaho ko eni, hanga he ʻOtua ʻo huluki hoku loto ʻa e mahuʻinga ʻete hoko ko ha tangata tui ʻa e ʻOtua. He ko e taha pē e founga ʻe momou ai ʻa e houhau ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata, ka ko e tangata ʻoku mālohi ʻa ʻene tui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻO hangē ko e tamaioʻeiki ko eni ko Tēvita. Ko e taimi kotoa pē ʻoku fakakaukau ai ʻa e fili ke ne hanga ʻo alasi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻa ʻIsileli, pe ko e kakai ʻa e ʻOtua, te ne feinga maʻu pē ke ne fuofua alasi ʻa e tuʻunga tui ʻa e tokotaha ko ia. ʻĒmeni. He ʻoku makatuʻunga ʻa e move ʻa e ʻOtua ʻi he faith ʻa e tangata, ʻi he anga e tui ʻa e tangata. Pea ko e meʻa ia ʻoku fai he fili, ko ʻene feinga maʻu pē ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e tuʻunga ʻete tui mo e tuʻunga hoʻo tui, ka lava ke hā, ka lava ke ne alasi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Oh, hallelujah, fakafetaʻi. Your faith is so important ki he ʻOtua, because that's what move ʻa e ʻOtua ke momou pe ke houhau ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia ai ʻi he folofola ʻa e ʻaho ko eni, ko e taimi ko ē ʻoku toʻo ai ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua, kuo kamata ke hā? Start counting numbers. Pea femoʻuekina ki ai ʻetau moʻui ʻi hono lau e fika pe toko fiha. Toko fiha, toko fiha. Femaʻuʻoekina pē ʻetau moʻui. He lau fika pē he taimi kotoa. Kae tuku ʻete falala kita ki he ʻOtua. And that's what happened ki he tuʻi ko eni ko Tēvita. Oh, hallelujah. Because God always move in our faith. Amen. Ka siʻisiʻi ʻete tui, ko e kamata ia ke haʻu ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. Ka lahi ʻete tui, ko e kamata ia ke hā, ke tāpuakiʻi ʻete moʻui he ʻOtua. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. It's all about your faith. It's all about your faith ʻi he ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku fakaʻamu ai ʻa Sētane ke ne hanga ʻo alasi ha foʻi fāmili, ko e meʻa ʻomi he ʻOtua, ko e founga ʻene alasi ʻa e fāmili, ko ʻene fuofua alasi pē ʻa e tuʻunga taki. Amen. ʻO kapau ʻoku ne fiemaʻu ke ne hanga ʻo alasi ha fonua, te ne fuofua alasi pē he fili ʻa e taki ʻo e fonua ko ia. Oh, hallelujah. This is the word ʻa e ʻOtua. Every time ʻoku ʻi ai ha palopalema fakaetaki ʻi ha fonua, ʻi ha fāmili, ʻi ha siasi, because he's trying to, ke hā, ke ne alasi ia ʻa e falukunga kakai ʻoku ne hanga ʻo puleʻi. Amen. Fakafetaʻi. He ko hono ʻuhinga, koeʻuhi ʻoku makatuʻunga ʻa e meʻa kotoa pē mei he tefito. ʻOsi tala mai pē he tohi ʻa Sione, ʻo kapau ʻe motu ʻa e vaʻa pea mei he tefito, ko e hā e meʻa ʻe hoko? Mae. No fruit. No fua. Sometimes ʻoku tau nofo tautolu ia ʻo siofi ʻa e tangata taki. Ka ʻikai ke tau ʻilo kitautolu ia ʻa e palani ʻa e fili. Ko e ʻuhinga ʻene alasi ia e tangata taki, ka lava ke hā, alasi ʻa e kakai. He ko e meʻa ia naʻe tuʻu ʻi he folofola ko ē naʻa tau lau. Hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻa e moʻui ʻa Tēvita, kae nofo ʻa Sētane ia ʻo siofi ha founga ke ne hanga ʻo maumauʻi ai ʻaki ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Tau sio ki he folofola. ʻA e mahuʻinga ke ʻi ai ʻete discerning spirit. He ʻoku ʻomi he folofola ʻa e ʻaho ko eni, when I alasi ʻa e kau taki, it really means I'm trying to uesia the family. I'm trying to uesia the members. I'm trying to uesia the people. It's not the taki, it's the people that Satan is looking at. Oh, hallelujah. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomi he ʻEiki. That is why it is important ke tau faʻa lotu maʻu pē ki he kau taki ʻo e fonua, ki he kau taki ʻo e siasi, ki he kau taki ʻo e fāmili. He ko e ʻuhinga ia ʻoku faʻa hanga ai he fili ʻo alasi ʻa e ngaahi tuʻunga ko ia, koeʻuhi kae lava ke totolo atu ʻa e fili ke ne alasi e fonua, ke ne alasi ʻa e kāingalotu, ke ne alasi ʻa e ngaahi fāmili. Because that is his intention. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. Taimi ko ē naʻe fakaʻamu ai ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo alasi ʻa e ngaahi kakai he taimi ʻo Noa, naʻe fakahā ange ʻe he ʻOtua kia Noa, Noa, ʻoku ʻi ai ʻeta kovinānite ʻa kitaua. Langa koe ha ʻaʻake, pea tau sio e kaungā fononga ki he mahuʻinga ʻete fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he tuʻunga ʻo e tui. Amen. He ko e taimi ko ē naʻe fai ai ʻe Noa ʻene hanga ʻo langa e ʻaʻake, naʻe hā? Naʻe fakaangaʻi ia he kakai. Ka tau fakafetaʻi. ʻI heʻeku lau ko ē ʻa e hisitōlia ko ē fekauʻaki pea mo e langa ʻaʻake ko ē ʻa Noa, talamai ʻe he tokolahi, Naʻe aʻu ʻo taʻu ʻe 70 tupu. Tau sio ki he faʻahinga tui ko ē naʻe ʻia Noa. ʻA hono lauʻi he kakai. Langa pē ʻe Noa e ʻaʻake. Lauʻi he kakai. Langa pē ʻe Noa e ʻaʻake. Tau sio ko e faʻahinga radical faith ē fiemaʻu he ʻOtua. Pea tā neʻineʻi ke hanga he ʻOtua haofakiʻi ʻa e moʻui ʻa Noa mo hono fāmili. Amen. Because of his faith. Amen. Fakafetaʻi. God only move according to your faith. Mo e anga ʻeku tui. Amen. Moʻoni ʻEiki. Talaange he ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻĒpalahame, I want to bless you, Abraham. Amen. But your faith must be upon me. Fakafetaʻi. Moʻoni. In order for me to bless you. Amen. Fakafetaʻi. Hallelujah. Talamai he folofola naʻe pau ke mavahe ʻa ʻĒpalahame pea mei ʻapi ʻo ne fai fononga, ʻikai ke tala he ʻOtua pe ko ʻene fai fononga ki fē. Moʻoni. Ko e anga ʻene sivi ʻa e tuʻunga tui naʻe ʻia ʻĒpalahame. Mālohi. Pea ko e fakakaukau ʻa ʻĒpalahame, I must go. Neongo ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku ou ʻalu ki fē, ka ʻoku mahuʻinga ʻete tui mo falala ki he ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Pehē ko ha meʻa faingofua kia ʻĒpalahame? No. But his faith drove him ke ne fai pē ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua. Moʻoni. Fakafetaʻi ʻEiki. Fai atu ʻene takaua pea mo e ʻOtua. Fakakaukau ʻa e ʻOtua ke ne fai ha sivi fakaʻosi ki he moʻui ʻa ʻĒpalahame. Moʻoni. Fekauʻaki pea mo hono foha naʻe taha pē. Moʻoni ʻaupito. Naʻe fakaʻikaiʻi ʻa ʻĒpalahame? No. Because he knew that God only moved according to faith. Fakafetaʻi ʻEiki. Talaange he ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻĒpalahame, ʻalu hake ki he moʻunga Molaia, felaulauʻi ai ʻa ʻAisake. Moʻoni. Oh, the last test ʻa e ʻOtua. Amen. ʻOku ʻi ai e sivi fakaʻosi ʻa e ʻOtua kiate koe mo ho fāmili, Moʻoni. mo e siasi pea mo e fonua. Fakafetaʻi. Te ke lava ikunaʻi ʻa e sivi fakaʻosi ʻa e ʻOtua. He ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, it is about your faith Amen. Amen. that will stand he taimi ʻo e faingataʻa. Fakafetaʻi. Mālohi. Ko e lea atu, ʻi he kuonga fakaʻosi ʻoku ta fononga ai he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku fai he ʻOtua, ʻoku ne hanga sivi ʻa e tuʻunga tui ʻo e tokotaha kotoa pē ʻi he kuonga fakaʻosi. Amen. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, Amen. only faith te ne hanga move ʻa e mafu ʻa e ʻOtua. Amen, Lord. Glory, Lord. Ke momou kiate koe pea mo e fāmili, mo e fānau, ʻo hangē ko ʻene momou kia Tēvita he ʻaho ko eni. Mālohi. Fakafetaʻi. Talamai he folofola, naʻe fai ʻe Paula pea mo Sailosi ʻenau worship ʻi he pilīsone. Pea talamai naʻe hanga he ʻOtua fakatauʻatāina kinaua mei he pilīsone. Pea naʻe ʻi ai e tokotaha naʻe tailiili mo ilifia ʻene moʻui. Moʻoni. Ko e taha e kau seila. Pea lea ʻa Paula, ʻoua naʻa ke fai ha meʻa. Pea mei he foʻi ʻaho ko ia, naʻe ʻi ai e tui e tangata seila ko eni kia Paula pea mo Sailosi. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Pea talamai he folofola, naʻe ʻikai ke ngata pē ʻa e moʻui ʻa e tangata seila ko eni, ka naʻe toe move ʻa e ʻOtua ki he fāmili ʻo e tangata seila ko eni. Amen, amen, Lord. ʻO ne hanga fakamoʻui kotoa ʻIo. Glory, Lord. ʻa hono kiʻi fāmili. Why? Because faith moved ʻa e ʻOtua Amen. to have compassion. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō. Pea mo e fāmili ʻa Seila, fakafetaʻi. Pea ko e meʻa ia naʻe hoko ʻi he taimi ʻo Tēvita. ʻOni. Tā ko e kaveinga e fili. Ko e ʻuhinga ʻene hanga ʻo alasi ʻa e moʻui ʻa Tēvita. Koeʻuhi pē ko e kakai ʻa e ʻOtua. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Koeʻuhi pē ko ʻIsileli. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Kau fakafetaʻi. Tau maʻu ha tuʻi poto ʻa ʻene ʻilo ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻa e fili ʻoku ne feinga kia Tēvita pea mo hono fonua. Oh, haleluia. ʻĒmeni. Tala mai he folofola, hanga he ʻOtua tāpuakiʻi ʻa e moʻui ʻa Tēvita, pea pehē foki ki ʻIsileli. Tāpuaki, tāpuaki, tāpuaki. Oh, haleluia. ʻĒmeni. He ko e kaveinga ʻa e ʻOtua, ʻoku move pē ʻa e ʻOtua mei he anga ʻetau tui mo falala kiate ia. Pea ʻoku ou tui ko e move ʻa e ʻOtua naʻe fai ki he tamaioʻeiki ko eni ko Tēvita, because of the faith that he had. ʻĒmeni. God blessed Israel. Fakafetaʻi ʻEiki. God bless ʻa e tuʻi ko eni ko Tēvita. Fakafetaʻi. ʻO aʻu ki ha tuʻunga naʻe nofo pē ʻa e fakakaukau ʻa Sētane. What am I going to do? Moʻoni. Fekauʻaki pea mo e kakai ʻa e ʻOtua, he ʻoku hanga he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi because of their faith. Of their faith. Of their faith. Of their faith. Your faith. Your faith. Your faith. Your faith. Your faith. ʻOku ne hanga move ʻa e ʻOtua. Oh, haleluia. Fai atu. Mahalo naʻe kiʻi taʻetokanga ʻa Tēvita. Because he was so blessed. Kakai, tupu, tokolahi, kaukaua. Koloa, tupu, tokolahi, kaukaua. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻa Tēvita naʻe hanga he ʻOtua tāpuakiʻi. Fakafetaʻi ʻEiki. Fai atu e fononga e moʻui ʻa Tēvita. Hangehangē naʻe kiʻi taʻetokanga e moʻui ʻa Tēvita. Kae alasi ia he fili. Tala mai he folofola, naʻe hanga he Sētane ʻo ueʻi ʻa Tēvita ke ne lau ʻa ʻIsileli. Oh, hallelujah. Is that what we do? When we are blessed, we start counting the blessing. We start counting ʻa e ngaahi koloa, mo e lahi ʻete koloa. We start counting the numbers because that's what we do. He taimi ko ē ʻoku toʻo ai ʻetau falala pea mei he ʻOtua, kamata ke tau nofo tautolu ʻo tuʻu ʻetau focus ia tautolu ʻi he hā? Koloa, paʻanga. ʻI he ngaahi tāpuaki. Kae tuku ʻa e tokotaha ia ʻoku ne hanga tāpuaki ʻete moʻui. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Oh, hallelujah. Tala mai he folofola, ueʻi ʻe Sētane ʻa e moʻui ʻa Tēvita. Moʻoni ʻEiki. Ke ne kamata ke femoʻuekina pē ʻene moʻui hono lau ʻene ngaahi koloa. Moʻoni. Amen. ʻIo, amen. Because pehē ʻe Tēvita ia, ko e tokolahi ange ʻeku kau tau, ko ʻeku mālohi ange ia. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Ko e lahi ange ʻeku koloa, ko ʻeku mālohi ange ia. Oh, hallelujah. ʻIkai ke ʻilo ʻe Tēvita ia. God doesn't care about numbers. Moʻoni. Pe ko e multitude. All God cares about is your faith. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. As long as your faith ʻoku tonu ki he ʻOtua. Moʻoni. Ko e meʻa pē ia ʻoku mahuʻinga ki he ʻOtua. ʻIo. He kapau ʻoku fakaʻauha pē ʻe he ʻOtua lau miliona ʻi he foʻi ʻaho pē taha. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Fēfē ai ha toe meʻa. ʻIo. He ko e meʻa ia naʻe hoko. Ueʻi ʻe Sētane ʻa e moʻui ʻa Tēvita. ʻOku ʻi ai e faʻahinga hena kuo ʻosi hanga ʻe Sētane ia ʻo ueʻi ʻenau moʻui. Moʻoni ʻEiki. Ke nau fai e ngaahi meʻa ʻoku fakahouhau ki he ʻOtua. ʻIo ʻEiki. Pea ʻoku ou ʻilo, ʻi he kuonga ko eni ʻoku ta fononga ai, ʻosi ʻi ai e ngaahi faʻahinga ia Kuo tō lafalafa nautolu, hono ueʻi ʻe Sētane ʻenau moʻui. Fai ē. Fai ē. Fai ē. Ka ko e meʻa fakaloloma taha, David started encouraging ʻa e kau taki e fonua. Ke nau hā? Ke nau toe lau mo nautolu ia. ʻIo. Amen. Amen. Ke nau fakafikefika kinautolu ia. Kae tuku e tui mo falala ki he ʻOtua. When there is a leadership problem, te ke fakatokangaʻi, they start counting. ʻOku toko fiha koā ʻetau kau tama? ʻOku toko fiha koā ʻa e mo e? ʻOku toko fiha koā ʻetau paʻanga? ʻOku feʻunga ʻetau paʻanga mo ʻetau meʻa ko eni ʻoku fakakaukauʻi? Is that what we do? Oh, hallelujah. Hoko e kiʻi potu folofola ko eni, it was a blessing ki heʻeku moʻui. 'Cause that's what we do. He taimi ko ē ʻoku tau tuʻumālie ai, pea tau tuʻu lelei ai. Moʻua pē hotau taimi ʻo tautolu ia. He lau e paʻanga, lau ʻetau koloa. He? Kae tuku ʻa ʻete tui mo falala ki he ʻOtua. Amen. Oh, hallelujah. Talaange ʻe Tēvita, Sioape, mo e houʻeiki, kau houʻeiki e fonua, mou ō lau pe ko tau toko fiha eni. Ko e meʻa ia naʻe fai ʻe Tēvita ki heʻene kau taki, ke fakafemoʻuekinaʻi e kau taki e fonua. Ke hā? Count. He? Kae tuku ʻa e tuʻu e falala ia ʻi he ʻOtua. Pea tā neʻineʻi ke toe mafili hake mo e kakai ia ʻo start counting ʻa e ngaahi meʻa kehekehe. Kae tuku e falala ia ki he ʻOtua. Fai atu ʻe Sioape hono kauni e tokolahi. Ka ko e meʻa naʻe hoko, kuo ngalo ʻa haʻa Līvai ia mo haʻa Penisimani. Ka ʻoku nofo ʻeku tokanga kia haʻa Līvai. He ko kinautolu ia naʻa nau fai e ngāue ʻa e ʻOtua. Hangē ko ē, kuo ʻikai ke toe tokaʻi ʻe Sioape ia ʻa e kau Līvai ʻa e ʻOtua. Ko e kau tau mahuʻinga taha ia ʻi he kuonga ko eni ʻo Tēvita. Tau sio. When we set focus ki he ngaahi koloa e māmani ko eni, and we start counting the numbers, counting how much, talamai ʻe he folofola, turn away ʻa e ʻOtua ia pea mei he faʻahinga e tangata. Ka ʻoku talamai ʻe he folofola ʻo e ʻaho ni, hey, it's not about you. It's about destroying the people ʻa e ʻOtua. It's not about you. It's about destroying the family. Amen. Ke hā? Toʻo ʻenau fokasi pea mei he ʻOtua. ʻO tuku ʻenau falala ʻi he koloa, ʻi he paʻanga, ʻi he tokolahi. Kae ngalo ʻenau tui mo falala ki he ʻOtua. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki, hey, it's not about you. Hey, it's not about you. It's about your generation. It's about your family. It's about your people. Amen. Amen. Oh, fakafetaʻi, fakafetaʻi. Oh, hallelujah, fakafetaʻi. Moʻua e kau houʻeiki. Moʻua pē ʻa Sioape ia hono count e ngaahi lelei mo e ngaahi koloa. Kuo tāpuakiʻi kinautolu ʻe he ʻOtua. Kae ngalo ʻa e ʻOtua. Pea talamai ʻe he folofola, naʻe houhau ʻa e ʻOtua. Pea tuputāmaki ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e meʻa ʻa Tēvita mo e kau taki e fonua. Ko e tuku ʻenau falala ki he ʻOtua, ka nau falala ki he ngaahi koloa mo e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua. Pea lea ai ʻa e ʻOtua ki he tamaioʻeiki ko eni ko Kata. Kata! ʻAlu kia Tēvita. ʻIsa. Kamata ke fakatokangaʻi ʻe Tēvita ia ʻoku ʻi ai e palopalema ʻoku kamata ke hoko ki he fonua. Tau sio, ko e kamata ia ke tuku mai ʻe he ʻOtua ʻene ngaahi houhau. Ka ko e meʻa ʻoku ou mālieʻia, fakatokangaʻi ia ʻe Tēvita. He knew ʻi he taimi ko ē naʻa ne ʻiloʻi ʻoku kamata ke hā mai e ngaahi palopalema kehekehe, ʻoku houhau ʻa e ʻOtua. Pea tala mai he folofola, naʻe kamata leva ke fekumi ʻa Tēvita ki he meesi ʻa e ʻOtua. Sometimes God starts a problem ke hā, ke trigger kitautolu ke tau ʻiloʻi ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Is your faith he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Taimi lahi ʻoku hanga he ʻOtua fakaʻatā ha ngaahi palopalema ke anga ʻete fononga, because ʻoku mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua he anga hoʻo tui. Fakafetaʻi ʻEiki. Your faith. Amen. Because that's what move ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Kau tau fakafetaʻi, tau tōnounou kotoa pē ʻi he ʻao he ʻOtua. Kau hanga he ʻOtua ʻomai e kiʻi tamaioʻeiki ko eni kia Tēvita ke fai mo tau ʻiloʻi ʻa e tefitoʻi e palopalema. Ko e mole ʻa ʻete tuʻunga tui ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa ia naʻe hoko kia Tēvita. As soon ʻi he ʻiloʻi ko ē ʻe Tēvita there is a problem fekauʻaki pea mo e fonua, fekauʻaki pea mo e kakai e fonua, ʻilo ʻe Tēvita the problem is because ko e turn away he tui mo falala ki he ʻOtua ʻo tuku he ngaahi koloa he māmani ko eni. Pea tala mai he folofola, naʻe kamata leva ke fekumi ʻa Tēvita ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ko e meʻa pē ia ʻe mumū ai ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua, ʻa e houhau ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. When our faith stand ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. He ko e meʻa ia naʻe tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ka ko e tuʻunga tui ʻa Tēvita. Tala mai he folofola, naʻe ʻikai pē tuʻu ʻa e hanga he ʻOtua ʻo lilingi ʻa ʻene houhau ki he faʻahinga ʻo e tangata ʻi he taimi ʻo Tēvita. Kae kei tutui ʻa e moʻui ʻa Tēvita ke ne alasi ʻa e mafu fai meesi ʻa e ʻOtua. Tau sio, anga fēfē anga e tutui ʻoku tau fai he ngaahi ʻaho ko eni, ʻi he kuonga ʻoku ta fononga ai ʻe kaungā fononga, ʻa e mahuʻinga ke ʻoua te ta hanga tukuange ʻa e tuʻunga tui kuo ʻomi he ʻOtua. Because that's what gives hope ki ho fāmili, ki he siasi, ki he kakai ʻo e fonua. He ʻoku tau kei tangata kotoa pē. Tala mai, naʻe kei tutui ʻa pē ʻa Tēvita. Pea tala mai he folofola, naʻe lea ʻa e ʻOtua kia Kata ke ʻalu ʻo lea kia Tēvita. Ko e taimi pē ʻoku fakakau ai he ʻOtua ha taulaʻeiki ʻi he anga e fononga, it means God heard ʻa hono kakai mo e anga ʻenau tui ʻoku fai. Talaange he ʻOtua kia Kata, ʻalu ʻo tala kia Tēvita, foʻi meʻa ʻe tolu ke ke fili pē mei ai. Ko e honge taʻu ʻe tolu, pe ko ʻeku hanga fakaʻatā e ngaahi fili kiate koe, ke faʻiteliha hoʻo moʻui. Pe ko e ala mai ʻa e ʻOtua mo ʻene heletā ke ne fakaʻauha e kakai. Fakafetaʻi. Tau sio ki he anga e lifestyle ʻa Tēvita. ʻIkai ke teitei falala ʻa Tēvita ia ki ha ivi ʻa ha tangata. Kae falala pē ʻa e ʻOtua, ʻa Tēvita, ki he anga e tila ʻa e ʻOtua mo ʻene moʻui. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku nofo ʻetau falala ʻatautolu ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui he kuonga fakaʻosi. Kae ngalo ʻiate kitautolu ʻoku ʻi ai e fakamaau ʻaofangatuku ki heʻetau moʻui. He ʻikai ke fai ʻe ha tangata pe ko e honge, ka ʻoku fai ia ʻe he ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kiate au fekauʻaki pea mo e fili ʻa Tēvita. ʻIkai ke fili ʻa Tēvita ia ki ha tangata, pe ko e honge taʻu ʻe tolu ʻa e fonua. ʻIloʻi ʻe Tēvita ʻe uesia e kakai ʻa e ʻOtua. ʻIloʻi ʻe Tēvita ʻa e taʻefakamolemole ʻa e laumālie ʻa e tangata. Ka ʻiloʻi ʻe Tēvita ia ʻa e anga e fai meesi ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki, fili pē Tēvita ia ʻa hono mālohinga. Ko ʻene faʻa fekumi ki he meesi ʻa e ʻOtua. Because that was the strength of David. Ko e taimi ko ē ʻoku ongoʻi ai kuo houhau ʻene moʻui ki he ʻOtua, he seek ʻa e forgiveness ʻa e ʻOtua. ʻAki ʻene tō lafalafa he ʻao ʻa e ʻOtua. ʻIloʻi ʻe Tēvita he ʻaho ko eni hono mālohinga ko e lotu pē, ko e lotu pē, ko e lotu pē, ko e lotu pē. Te ne alasi ʻa e mafu ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e fakaʻamu ia ʻa e ʻOtua ʻi he kuonga ʻoku ta fononga ai he ʻaho ko eni, ke ʻoua naʻa ta toe fakafalala ki ha toe meʻa kehe ʻi he māmani ko eni. Ko e lotu pē, ko e lotu pē, ko e lotu pē, ko e lotu pē, ko e lotu pē. ʻOku ne hanga ʻo move ʻa e ʻOtua ke ʻi ai ha meesi ki hono kakai. ʻOku ou tui ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, fele ʻa e fāmili naʻa nau faingataʻaʻia, afflicted, mole ʻa e ʻamanaki, ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, if you just surrender yourself. ʻO hangē ko e tamaioʻeiki ko Tēvita, ʻi heʻene ʻiloʻi pea ne hanga ʻo fili ʻa e meʻa ʻoku mālohi ki ai ʻa Tēvita. It's prayer. It's prayer. It's prayer. It's prayer. It's prayer. Te move ʻa e mafu ʻa e ʻOtua. Tala mai he folofola, ko e anga ia e fili ʻa Tēvita mo hono fale. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Ke tuku ʻenau moʻui ki he nima ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Oh, hallelujah. Amen. Taimi lahi, ke tau, te ʻi ai ha hope heʻetau moʻui. Pe te anga fēfē ha haofakiʻi he ʻOtua ʻa e moʻui. Ka ʻoku lea mai ʻa e ʻOtua, ko e lotu pē. Fakafetaʻi ʻEiki. He ko e meʻa ē naʻe ngāueʻaki ʻe Tēvita. Moʻoni. Tala mai, ʻalu ʻa Kata, pea mo e tali ʻa Tēvita. Kamata leva ke hoko mai ʻa e fai fakaʻauha ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli. Moʻoni. Laumano, kakai kuo mole ʻenau moʻui. Moʻoni. Koeʻuhi ko e fakaʻauha ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Laumano, ʻa e kakai kuo hanga he ʻEiki ʻo fakaʻauha. ʻA ia ko e meʻa ē naʻe fakafalala ki ai ʻa Tēvita. Moʻoni ʻEiki. Tala mai he for 3 days, ʻosi alasi he ʻOtua ia tokolau mano. Pea ko e meʻa naʻa ku mālieʻia ai he folofola ko eni. ʻOsi ko ʻene fakaʻauha ngaahi kolo kehe, talaange leva he ʻOtua ki heʻene kau ʻāngelo, ʻEi, tau hanga hake ki Selusalema. Ke fakaʻauha pea mo Selusalema. Talamai he folofola, ko e taimi ko ē naʻe kamata ai ke fakaʻauha he ʻāngelo ko eni ʻa Selusalema, something happened. Ke mafu ai he ʻOtua. ʻEke ki he ʻOtua, why? Ko e meʻa naʻe kamata ai ke momou ho loto ki Selusalema, ko e meʻa ʻoku ʻomi he Laumālie ʻa e ʻOtua. Because David, ko e kolo ia naʻe nofo ai ʻa e tuʻi ko eni ko Tēvita. Ko e meʻa naʻe ʻomi he ʻOtua. ʻOku ou tui ko e meʻa naʻe fai ʻe Tēvita, ʻi heʻene ʻiloʻi ko ē kuo houhau ʻa e ʻOtua, naʻa ne hanga ʻo uki ha kau lotu hūfia, ha kau intercessor ʻi loto Selusalema. And also King David, the great intercessor ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Pea talamai he folofola, ko e taimi ko ē naʻe kamata ai ke toʻo hake he ʻāngelo ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaʻauha Selusalema, kamata ke momou ʻa e loto ʻa e ʻOtua. Oh, hallelujah. Tau pehē pē taimi ko ē ʻoku momou ai ʻa e loto ʻa e ʻOtua, he taimi ʻoku hiki ai hono kakai ha lotu mo kumi meesi ki he ʻOtua. That is why prayer is so important ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, because our prayer ʻoku ne hanga ʻo fakamomou ʻa e loto ʻa e ʻOtua ki hono kakai. ʻO hangē mo ko e momou ʻa e loto ʻa e ʻOtua ki Selusalema. Because David and his intercessor prayed ki he ʻOtua. Fakafetaʻi. Wow. Hallelujah. Tau sio ki he mālohinga ʻo Tēvita, ko ʻene hanga ʻo hamusi mai ʻa e loto ʻa e ʻOtua. Pea taimi ni ke lea ʻa e folofola fekauʻaki mo Tēvita, ko ʻene fiekaia pē ki he mafu ʻa e ʻOtua. Hallelujah, Lord. Pea ko e meʻa ia, ko e ola ia ʻoku tau aʻu ki ai he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki. Kuo momou ʻa e loto ʻa e ʻOtua. Moʻoni. ʻIkai ke momou ʻa e loto ia ʻa e ʻOtua he ngaahi kolo takatakai ʻo ʻIsileli. Toki aʻu mai ki he kolo naʻe nofo ai ʻa Tēvita. Fakafetaʻi ʻEiki. Kuo momou ai hono loto ki he Hallelujah. Amen. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e mahuʻinga ia ʻa e lotu he kakai tui mo falala ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. He ko e meʻa ʻoku nau fai, ko ʻenau hanga ʻo fakamomou ʻa e loto ʻa e ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi Sīsū. ʻOtua, please don't, please don't, please don't. ʻOua te ke tuku mai houhau kiate kimautolu. Moʻoni ʻEiki. ʻOua, please Lord, please Lord. Fakafetaʻi ʻEiki. Ki he taimi ʻoku hanga ai he tamai ʻofa ʻo taaʻi ʻaki ʻa e ʻofa ʻene fānau. ʻOku ne taaʻi ia he kau ʻalu ia ki he tuʻa puipui ʻe taha ʻo tangi ia mei hē. Moʻoni. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ne fie alasi ʻe ia ʻa ʻene fānau. Ka koeʻuhi ko e fakaʻamu he tamai ʻofa ko eni ke nau maʻu ha loto poto. Moʻoni ʻaupito ʻEiki. Ko e ʻuhinga ia ʻene hanga ʻo kinisi ʻaki ʻa e ʻofa faka-e-ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ʻoku pehē tofu pē he taimi ko ē ʻoku hū ai ʻa e tuʻunga ʻetau lotu ki he ʻOtua. Amen. ʻOku fai he ʻOtua he kinisi. Kau lavea pē hono loto. Oh, I can't stand it. Oh, anga fēfē hoku makātaki. Pea ko e meʻa ia naʻe hoko ki he ʻOtua he taimi ko ē naʻa ne alasi ai ʻa Selusalema. Amen. Naʻa ne taaʻi kae tau hono manava heʻene ʻofa ki he kakai ʻa e ʻOtua. Mālō. Pea ʻoku pehē pē ʻa e anga e ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate koe tangata mo e fefine ʻoku tuʻu he falala ʻi he ʻOtua. Amen. Fakafetaʻi. Pea ko e meʻa ʻoku ke ngāueʻaki, ko e kole ʻa e meesi ʻa e ʻOtua. Mālō, fakafetaʻi. Lea ʻa e ʻOtua ki he ʻāngelo, ʻEi, taʻofi, ngata. Fakafetaʻi ʻEiki. He kuo aʻu hake kiate au. Moʻoni. Tautapa e tamaioʻeiki ko eni ko Tēvita. Fakafetaʻi ʻEiki. Tala mai he folofola, Fai fononga atu ʻa Tēvita ki he hahaʻanga Siepusi. Fai atu ʻene fononga. Pea talamai ke hanga hake ʻa Tēvita ki he ʻOtua. Fakatokangaʻi ʻe Tēvita ʻa e heletā ʻa e ʻāngelo, ko ʻene ʻatunga heni ʻene teuteu ʻa lasi ʻa Selusalema. Fakafetaʻi. Talamai he folofola, ʻai pē mo ke kiʻi hanga hake. ʻĒmeni. ʻAi pē mo ke kiʻi hanga hake. ʻOua naʻa ke toe hanga ki ha feituʻu kehe. Hanga hake. He ʻoku ongona he ʻOtua. Talamai he folofola, taimi ko ē naʻe fakatokangaʻi ai he tangata ko eni ko Tēvita, kuo mafao ʻa e nima ʻo e ʻāngelo ke ne alasi ʻa Selusalema. Talamai he folofola naʻe hinga atu ʻa Tēvita ki he kelekele ʻo fai ʻene tautapa ki he ʻOtua. Pea talamai he folofola, naʻe lea ʻa e ʻOtua kia Kata, ʻalu ʻo fakahā kia Tēvita ke ne hanga ʻo langa ha ʻōlita feilaulau. He ko e lotu pē. He ko e lotu pē ʻe lava ke ne hanga ʻo toʻo ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia naʻe fai ʻe he ʻOtua. Pea talamai leva he folofola, naʻe fakahā leva he ʻOtua ki heʻene ʻāngelo ke toʻo ʻa e heletā pea mei Selusalema. Tau sio ʻe kaungā fononga ki he mahuʻinga hoʻo lotu mo ʻeku lotu ʻi he konga ʻoku tau fononga ai. Kaungā fononga. He ko e meʻa pē ia te ne hanga ʻo fakangaloku hifo ʻa e houhau ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. ʻI heʻete lau ko ē ʻa e toenga e folofola, fakakaukau ai pē ʻa Tēvita ke ne hanga ʻo fokotuʻu ai ʻa e tāpanekale ʻa e ʻOtua. He ko e lotu pē, ko e lotu pē ʻa e meʻa mahuʻinga taha ʻi he konga ʻoku tau fononga ai. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ko e tali ia ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau fononga atu ʻi he konga ko eni, ʻa e hanga he ʻOtua ʻo lilingi ʻene ngaahi houhau ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ka ʻoku ʻomi he ʻOtua. If you want my mercy, if you want my mercy, kumi kiate au. He ko e lotu pē, ko e lotu pē ʻoku ʻaonga taha ki he anga ʻetau fononga. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Ke tau lotu. Tamai, mau fakamālō atu kiate koe. Toki mahino kiate kimautolu he ʻaho ko eni ʻoku ke faʻa hanga ʻo fakaʻatā ngaahi faingataʻa kotoa pē ke hoko kiate kimautolu. Koeʻuhi pē ko e anga ʻemau tui. Ka ʻi he ʻaho ko eni, palōmesi mai kiate kimautolu, kapau te mau tafoki ʻo fekumi ki hoʻo ʻAfiona, pea ʻe momou leva ʻa e anga e houhau ʻa hoʻo ʻAfiona ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ke hanga ʻo ʻomai kiate kimautolu he ʻaho ko eni ʻa e mahuʻinga ʻemau moʻui lotu mo ʻemau fekumi fakaʻaho ʻoku fai ki hoʻo ʻAfiona. He ko e meʻa pē ia ʻe lava ai ke hanga ʻo fakamolemoleʻi kimautolu mei heʻemau ngaahi angahala fua pē. ʻEiki, mau fakamālō atu koeʻuhi ko e folofola fakakoloa ʻoku ke hanga ʻo tāpuakiʻi kimautolu he ʻaho ko eni. Tuku ke mau kūmuni ʻa e folofola ko ia, ke hoko ʻa e folofola ko ia ʻo ʻaonga ki he anga ʻemau fononga ʻoku fai ʻi he konga ko eni. Mau fakafoki ʻa e ngaahi lāngilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke lāngilangiʻia ai hoʻo ʻAfiona. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻoku fai ki hoʻo ʻAfiona, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Fakafetaʻi.